Kumna, asei nu kam tuang taanv duan khou thu, Poupei Churei Research and Development Council tuang taanv duan. Aniu kalau nunc rui na organize na ta bam tuang the, khangsu chakmei sa di. Duan di lungc thuk na ta tuang the, khangsu rui lungc khou thu, tina ta khat khat lungc ta thu. Kanam kanam khou, nam swna pa ni thei, khangsu kailu nai. Khangsu kailu naimei daeng khou rui na, twna ganv hei, khangsu kailu thu, apui pu bam khou bam na, khangsu kailu thu, sim tana, khangsu kailu chak ta de. Kumna mi khangsu kailu khou ta rui na kasap kariak, kalu kalat, ti kathai tu de, khangsu Poupei daeng ta rui na. Kumna, twna kai bam, ganv kai bam na ni nai mei, khangsu kailu kan, kapi, kapi swmei kan ta rui, kumna kathai kariak na ta de. Hei kummei tei taw kan thu, ai ni mei ni modern duk khou lungc thina, building taw kai hei lungc the, bam hei masei hei gayna lungc pat the, bam hei raw pat the. Kummei daeng khou rui na taw, aniu kam modern tuang civilization ganv khou, aniu kam khangsu kailu chakmei hei mak the. Hei kummei daeng khou rui na mak puimei daeng khou rui na hei ni mei ni kasap kariak tuang, ningting tuang ruanri hei thay raw the. Sam tam na, taw apou le kanu khou thu makai thay ngam the. Mi thu aniu kam thu, kalaumei daeng khou rui na khangsu kailu samei hei chak tow mak the. Rey khou thu khangsu kailu chak tuang. Khangsu kailu samei ai ni tabui luang khou rui na, tei thaumei na the. Kum tiki thu, khangsu kailu chakmei hei nu kam how thu mak khe, nu kam kan khou. Taw nu kam ni. Taw ringu plus di the. Kummei kan khou ringu hang nungc tu rui na how thu mak khe. Kummei tiki thu, apou le karamhmei kan khou thu kai khangsu kailu thu chak tow tuang. Kummei daeng khou rui na khangsu kailu hei taw hei, kanam kanam khou ni nai bam khou ni nuh e. Kummei tiki thu taw khangsu kailu chakmei samei mak. Kummei daeng khou rui kachap kariu ni kathai tow e. Tei kathai kariangmei tei ni raw the, kummei ta. Aniu tuang phu thau phu chek tuang pari tei ni thay raw the. Kumna kum bam sini na aniu kam hei kachap kariak hei ma nuh mak ge, khangsu kailu tuang ruanri hei. Kanam kadih tuang, khangsu kailu kapey tuang pari hei. Kathai kariak ta ni na ting e, twna kumna aniu kam tuang Research Council tuang under khou bamna, aniu kam youth wing nu kam rui na kumna kathai kariak ta bam ta tuang e. Tina meic gaymei, ning kakak khou nuh e, kummei daeng khou rui sa thanlou bam ta tuang e, mi pari ruanri hei, kathai ta bammei hei. Kumna meic gaymei kan, king tu khou kinglou ta kanu khang twna, tithaylou bam tuang e. Kumna, taw kaganv ta khou, aniu tuang Vice President pu, Pou Dai ta ganv sak tilou ta ni the, lat khat kanei kumna aniu tuang ruanri tuang pari hei kumna raclou ta. Hello, hello. Kumna sa diangmei. Pou Dai kumna mei tu tilou ta. Mei tu bailou ni the. Kum the. Akash Pou. Lou lou khou tei mi tei the. Off lou tu switch ta. Switch ta off lou. Tei hei. La discharge swmei voltage khou di. Ravguangc rui zauzianlou na. Kara zai di. Tau kara nang the. Anunc guay, kamui luang khou hei. Alau tu puan nunc guay rui na hei. Anunc tuang, charuangc tuang pari hei. Thay khang thu kage nai the twmei zaeng khou rui na. Charuangc tuang pari thay mak ge di the. Pui pu pou pui riak tuang pari thay mak ge di thu. Asei hei anu hei tak kei khang peyna rui nai twmei zaeng khou rui na. Alau tu guang puam bia tu rui na. Ai ta, katina, kanu rui na, Satanmei na ni, salou e. Puam na cho tu i thei. Tau, Phomling khou ni nang, Poupei Churei Research Council khou Vice President swna bam khang e. Hei khou rui na nam khou ni, lu ta bam ni tu. Anunc guang la twna, khwan ni van ta tei, kaganv ta tei. Khwan ma la twna, kaganv rui anunc ta khwan bammei kang khou tu. Gasa khou tu guang la twna, dungc an, dungc an, ti mei guang ti makmei tu. Kaning makna ta ta. Kummei tu mi dai liangmei tuang. Kaganv ta ti anunc guay guangna khwan khang ta tuang. Khwang ru khou tuang khang e tu i tu ai. Khwang school tang mak, khwang school khou rui ta pa la twna. Asei hei, khwang ru. Gu tang bammei bung lung khou guang tang na twmei anunc guay karam ni na ni. Kummei ti thu anunc charuangc tuang taanv taanc kei ni a. Taanc lak la, taanc pai pai na taanc kei ni. Hei kum mak ge ti thu, maansei rui na, maansei ta khwanmei ti the gay mak liangmei. Maansei ta khwanmei ti the gay mak liangmei. Mi khwan mak lak e kaganv ta nunc guay. Guang la twna khwan na kaganv bung lung tei taanv taanc thau e ti the. Anunc charuangc dai thau khang. Kaganv gu ni twna mei kumna cho ti the. Hei khou rui na sei hei anunc guay khou charuangc khou katina nai bammei ti tuang bo ti the. Nam nam khou, kaipui kaipu nunc guay sei kan sw kan ta nunc guay nam khou tei, latchammei tui the, taanv taanc kei khang khou na na di. Ganvthau nunc guay sei hei latcham mak ge tui the, alau nunc guay khou. Ganvthau nunc guay sei latcham mak ge, alau nunc guay tu kumna latcham khang twmei tuang lungning khou tei alau khou tei how pary. Kummei zaeng khou rui na, kadai swna nam nam khou bammei, kailak puipu khatni, kan sw kan ta nunc guay kataanv duan tei. Taanv nimei kang khou mi taanv taanv khang de twna taanc keylou khang e ti the, alau nunc guay tu lay zuang khang ni di. Alau nunc guay meic la chumana samei tu tabui nunc sina katun khou guanglou mak ge. Samei thu anunc guay kapi kaga nunc guay katun khou guanglou di mak khang e twna ai aram tei khou ningtow e. Kummei zaeng khou rui na tabui tabui bam khou ta bu ni, mi bam khou meeting nai the, mi bam khou lat nai the, mi bam khou sei hei katow karang sw guang nai the, mi ganv khou kum khang nai the twna kaganv tiilou e tw tei, kaganv ta the. Anunc guay guangna kaganv ta ti khwan khang. Hei khou rui na sei hei kaganv rui na anunc ta khwan bammei ti tu taanv ti taanv ti khang pey nai ra e. Lungning ni bau e, guang la twna sei kaganv bung lu khou meic guangmei ti ti kung guay, meic guang du twna thauna ta dat tiammei ti mi bam ti pey nai ra e. Kum zaeng khou rui na kabu kanei anunc guay tau e, dai liangmei tu sei hei alau nunc guay ai pey nai ra e. Gari kei zu cham la twna sei hei kachap kariak, kapam karaimei nunc guay meic kachap kariak naimei tei tanmei kang khou hei, kachap kariak tin than ngam ma, kalu kalat kamei thay ma, nang pui nang pu thow cho, nang pui nang pey thow cho mi tuang ruandi nang thay ma, nang akumhmei tuang tei tanna ta bammei tu twmei tuang ruandi ti thay ti makmei thu kalungning khou tei suanmei tuang kapey nai guang the. Gari kei zu cham bu ni, asei hei katuang kachap kariak zam ti tha than ngam ma, kataanv karuai ti tin than ngam mak tu timei tu kalungning khou ti asei hei chadutmei tuang guang la twna asei hei ituang tha tu ti meipu chadau ti nam tan ngam guay pey nai nai. Kummei zaeng khou rui na anunc guay, anunc tuang thiak riak khou tituang nai cho mak cho, anunc pupouc nunc guay tituang tang bammei kachang la ni kakiu ti twmei ti ni thay hang kei guay tei. Hei kummei zaeng khou rui na asei hei nam chu nam din rei khou tuang pary tu asei hei meic gaymei rui ni thay bam khang e, khatni thay mak bam khang ni nuh e. Kumna cho tei ti ta asei hei anunc guay nam chu nam din reymei samei khou tu asei hei nam mak kha twna paan khou tui the, nam than downa tui ti asei hei kan sw kan dau nunc guay mi bam khou asei hei tal la twna mi bam hei tamzaeng gay pung the tui ti, mi ramzaeng bam ti guang la twna kha masimei nang na asei hei chuang dalou la twna, suai damlou la twna mi guay aram hei nam sw nam dinna lungsaeng lungdai ni bam khwan e tui tu asei hei mi bam khou suailou la twna anu mi hei nam sw khang twna the twna madallou du la twna nau ga zauc ga tha kailouna ta ri tui the, mi nunc guay tui na asei hei kai guang dat la twna kamang kamei khou simei gaymei tei howlou dat ni kang khou twna hei nam sw nam bam na gay pung e twmei bam khou tei na kai nam sw nam dau tuang e. Hei kummei zaeng khou rui na nam sw nam dau na asei hei kai swlou rui na tu e tui tu lung e tui tu asei hei tuna ding na tu bam khang the, lau swlou tan the. Tui tu asei hei anunc guay khou ram thay makmei pary na sa tuang. Anunc chap riak khou rui na tualiam ta kanmei mansei nunc guay rui na, anunc chap riak khou bammei mansei nunc guay ta ram thay makmei na sa tuang. Anunc guay ni sa tuang, anunc kachangmei ram thay makmei tuang the twna ning bam tuang. Mi ti thu ning nuh a tuang. Akumna cho tu the ram thay makmei mansei the asei hei anunc guay asei hei nam sw nam dim la twna asei hei kanam khou asei hei khangchu nai, kailu nai, pei nai, kaipi kaiba raeng raeng, kaipi kaiba bamboo, lau, kakhum, kangai, kachap, kariak, kapupui tan thui ngamna tan kaina ta bammei mi nunc guay ta ti ram thaymei sa e tu. Mi hei nu ni nu ni tu ram a. Kumna cho di thei, ram thay tina sei hei kummei taanv tang kei bam tuang. Maansei akhat hei kai swna sam swna lung ngammei tui di thei, lau sw lou ruina taanna tuna sei hei, tingkum tu khang twna sei hei lau sw la twna lau rui la twna, laguang la twna sei hei kakai sam khou ri lou la thaymei, napi ru, tingsai sw, kating katuai kapumpui, tingkum khang lou la twna asei hei tuna ring mak ngammei. Hei khou ruina asei hei Bam la twna kakhum kangai kachap kariak phungna asei hei, khangchu kailu pai kapumna nai ngam la twna khangtan khangbuan bandiak pumui nai ngamna, tan kai rui kai ngammei nunc guay ti hei ramh thaymei sa ti nang nu kulou da. Kulou ni tuang na mak ge. Kumna cho di ti, ramh thaymei zaeng khou rui na asei hei mi tan kai nunc tuang. Heikumhmei zaeng khou rui na thow kummei, kummei hei ta samei ni na e. Apu apou nunc guay nai nuang, lingti phinti na bammei tuang la bam khou na sa tuang. Mi ti thu kalak khat de. Taw ni lingti phinti, lingti phintimei lat thu nang sa diu ai sa tina. Ramh thaymei, ramh thay makmei lat tu sa o. Heikumhmei zaeng khou rui na taw sian ma, ramh thay makmei tu samei, ai tu sa e, taw sian ma ku ta sina. Anu, tumei na nunc guay phey lang tamei how bo, phey dammei tuang how bo. Te anu ta lingtimei tuang sa bammei mi ti tuang cho. Nanu dak da. Anu lang khou rui na, langpan bang ling la tuang langpan khou rui na, asei hei lang kasiam pat la twna, phey dak la twna, phey chuak kasiamna, pu nu ngammei maansei nunc na tu ramh thaymei sa bam mak de. Palung ya sa bam nu kum de. Nu mak ge mi khang ti rui na asei hei. Anunc guay ni mi thay ni na e. Meic rui na rui asei hei ramh thay mak ge tu di, anunc ramh thay mak ge twmei tuang rana nunc na khou ning e. Anunc ni ramh thaymei kha maansei khat the, kummei zaeng khou rui na, rarik kaeng na tu thaymei twmei tuang la bam na khou ni de. Heikumhmei zaeng khou rui na taw ai, rarik chammei ni, kazat zaucna thayna rarik cham khang ta tuang. Rarik cham the twna asei hei, rarik chammei khou hei anunc guay mpeyna, mpeyna, ryanra di, kumna cho tu di. Rarik na thay la twna asei hei nang pui nang pu nang pou nang pey tuang, siak kariak thay mak ge tu tu. Nang tuang charuangc tuang la thay mak ge twmei rarik chamna. Nang la khatmei changmei daihmei tu la rarik cham chang khun gaymei tu la twna. Disi akhat tu la twna bammei tu tei. Charuangc baihmei jati akhat ti rui na asei hei. Disi akhat rui na nang dang khou na nang akum area khou ta bammei cho twna sa e tei. Kariak zang sa sa ngam ma. Katuang kachap kariak tan kai rui kaimei tuang pari thay mak. Kalu kala thay mak e tu tu kamei. Mipu khou ti rak khat se mak e. Mi kumna asei hei, mi khou tei asei hei, kapui kapu kapou kapey riak ni thay khang, kalu kala ni thay khang, kataanv karuai ni thay khang, mi khang tei rui na asei hei, anunc Poubauhmei Jari Research Council de tu asei hei, alau nunc guay, asei hei khangchu chakmei pari, luan khou hei, heikumna tat kaduangna, kazauna asei nam nam puni, pari para, ra bam nu e, asei hei, ai sa bammei khou hei, sabumei, sanaimei, nai bam khatni nu e tu ki tu, kagak kagumei mansei ding e la. Mi kari kagak bam puni mi khou tei jai tun ta khang mei ke, mi ni karam khang the, kummei zaeng khou rui khangchu chakmei samei ai. Asei hei pou, kari nu, mansw kandam guay saloumei, tingpu ringsuan nam kai khou rui na asei hei, khangchu kailu chakmei pari hei, pat tuang e twmei tuang e, mi hei anunc mak e ge, nai rui thaylou ni e. Mi tei, anunc guay ra le mansei na asei hei, karuna ta bammei kang khou tuang pari di the mi tei. Mi bam khou tei rui na asei hei, khangchu kailu chakmei hei, mbaanv hei, lungclang pat dat nimei kang khou asei hei, amu azu nunc guay kaimei kang khou e, mi amu kamei. Luaimei amu khou thu taw hei, ambang. Hei khou rui na, taw nunc tuang kachap kariak khou, zai tulou datmei, khatni, khuay bammei, kagak kagumei tuang pat dat rei the, musra khan di chungmei pu tei rui na asei hei nunc tuang tanduan. Mi dinsiangloumei mansei, amu nunc guay the, heikummei zaeng khou rui nunc guay, amu azu nai bo. Anunc tuang khou. Asei hei, heikummei tuang phau nai anunc ra le ri phau asei hei, karu la twna mansei na, ra kummei kummei kang khou rui na asei hei, ra ta, asei hei, karuna ta kaimei kang khou, mansei na swna ringna bam dat nimei kang khou, tuang pari phau. Thamei khou tu, anunc guay asei hei thow kang sw reymei hei, nam maza thow hei sw rey e twmei tuang la bam khou asei hei anunc guay kathai zauc pui phang e, kumna cho tui tei. Ravguangc rui na asei hei, mansei na ta damcloumei kang khou, Ravguangc rui na sa tuang, asei hei, mansei na, mbaanv kandih khou, nang lung khang ni de twmei kang khou, mansei na nang rui sa tuang. Ravguangc nang rui na asei, mansei na ta thu damclou de tiki tu, tuna ringna bam khang thu ai kumna ring bam ni na twna samei kang khou, mi khang tei rui na ai ni tamthuilou puni e twmei tuang la bam khou. Kapumpui asei hei, mi kang khou siniu khwan paan le, tituang le, paan pu, mpeyna, kummei tuang e, guang e tu hei, mansei na bung thak khang twna. Mi thakmei kang khou zauc pw ki, Ravguangc rui na zauc pw ki, mansei na bung thak nimei tu asei hei, mei tuang na de, nap maza na ram na thak ngam ni tuang e, nap maza ta sa tuang. Nang nai, nap maza le asei hei, mansei na na bung thak khang di de twna samei kang khou, nap maza rui sa daw e sa hei, mansei na na bung hei kei nu e twna. Kum nimei tu, Gaanvsaekc khou ni ai sw pung the, ai sw pung the twna bammei kang khou hei, Ravguangc mei kiu khou thu sei hei mi hei mak sei na bung hei thak nuhmei twmei, kangam ni tuangmei twmei how pat dana, mei, maza ta tu hanna sa dat tiam tuang. Hei maza nang na mana mei nu, mei mak sei na bung thak ngam ni tuangmei twmei kang khou hei sa dat tiam tuang na, maza nap rui na, maza rui na sa dat tuang, asu nu sina ai mak sei na bung thak ngam mak e twmei tuang. Lou samei kang khou, maansei nana rui na nang ta, nang sw nang nu ni zauclou bin de. Kaganv kaganv khou nang khui nang lui ni na bin de. Kaganv kaganv khou nang ta ni asei huay bin de twna salou ti rui na, Ravguangc tuang latdanv tei thena kamei hei nu mak khe na kakei ngam mak khe na asei hei mak sei na bung thaymei nam maza e. Kummei zaeng khou rui na asei hei, hanunc guay nam maza ta ti hei, lau khou, lau sw lou ruaimei namei thu ai ni katina thei apu pou nunc guay hei, lau ruaina swmei kang khou, nap palai bammei kang khou nap hei karik kei e. Kummei tei asei hei thow swlou e tu the. Mi karik keimei tini gay da re. Hei khou rui na asei hei, nap hei min guang da re tu the. Asei hei anunc guay ta kala dau. Lungmei khou nang rui na ra kamei tei, nap tuang kabu kazang lamei kathow karang swmei tei mi tuang tei, lau thakmei ni nai the. Asei hei, lau bam tu ta la twna asei hei, kabu kazang lamei tini nai the, lau thakmei ni nai the. Guang da la twna nap pi asei hei, la guang la twna lau ti damei kang khou tini, nap kawmei tuang nai the. Kai khou sa khou lou tu la twna sa guang da ni khou tini, asei hei anunc guay guang la twmei tuang tu ta the. Mi la tu la twna mi nap tei tan kei tu kei twna sw mi sw tei twmei kang khou tini, puipu kairau poupei kairau khang twna asei hei, mi nap guay thin, lemei mei tuang tei nap pu tuang pu rei nap de sin la twna asei hei, mei tuang swlou e. Mei tuang sam khou, nap lai kan lai, asei hei, hei kum khou tei turu tuang luna bam khou twna, mi kummei sw tuang e. Hei kummei zaeng khou rui na asei hei anunc guay, taw lau nunc guay meic keymei sa bam e. Samei thu ra khang e asei chaupan ta kei bammei ti tuang. Pa laumei puat thungna ti tu e tu ti tu asei mak sei na na guay. Asei hei mak sei na guay ni pa pung ni twmei tuang la bam lat guang e. Kummei zaeng khou rui na hei tina ma tuang. Ravguangc rui na damcloumei, nam maza thu mak sei na na tuna ringna bam kan tu khang twna, mi nam maza thu ta tei, ni nam maza thu tei, mak sei na tuna zangna ringna bammei tei, mi nap ta tei, mak sei na rui tamnu dana, mak sei na rui taanv dat la twna, asei hei anunc guay, zangau kaziammei tei, nap zaukhei khou ti le, asei hei nap rui, mei tuang, nap buay sau pat la twna, zaukhei sau pat la twna, nap zangau kaziap patmei tei, ra khou asei mi zauga tei tikei tuang. Akumna tikei tuang tu tei, Ravguangc nang rui na asei hei, mak sei na na bung tuna, zangna ringna bam khang twna timei tingthai khou ti rui na, asei hei, ai mak sei na na tamnu dat la twna ai taanc patmei tingthai, mei rui na kasiamh nang ti tuna ding bam khang twmei tingthai khou rui na ai kasiamh dat tuang e, mak sei na na rui na, nang khang mei tu mei zang mak khou asei hei, mi zangau mbu ram gay twna khang tikei tuang e twna anunc guay, zaupan ta kei bam tuang de. Hei kummei zaeng khou rui na asei hei zaupan thamei kabah nai na, zaupan ta kei bam tuang e. Mi, tu zang bana, launa ta bam khang tu tuang mei taw rui na kagari dana na, anunc guay meic pa meic pi khou ni nai the. Meic pa meic pa na tu ram kang khou, anunc guay, charuangc ta ti suk si ngam the. Kumna chau ti tei, kapu kapou riak tuang, taanv duan tang kei thu, taanv ti thui kei ni tuang. Mei khou ti katina kheideimei tuang nai rammei kang khou ti pey nai rammei tuang anunc guay guang e. Hei kummei zaeng khou rui na anunc tuang pupou riak tuang na sei hei, katuan khou rui kabang bi phau nang thay tu tei, mei tuang chabiak ta nang kahawna ta ta khang kalam khat si mak e. Hei khou rui na sei hei anunc guay ni, tingna rauna bam khang mak e sei hei, anunc charuangc hei sei hei mak sei raw bam khou ni sina. Asei hei Ravguangc tuang suaihiam dina, maan kani tuang tei thi tow tei ri, maan kani tuang the anunc tuang. Makamna nunc guay kazat patlou la swna masei tuang makai ram zat khou nap nuna ta kan the. Hei kummei zaeng khou rui na sei hei anunc, ram thaymei kazat de rei nung ti dau, pukthau pukcha nunc guay anunc, mi India bung lungc khou asei hei, mei tuang mak ge. Samei thu, anunc pupou riak tanmei rui na de sei hei masei swna rung bammei makamna nunc guay hei. Tau hei, British government guang dat la twna India khou sinsw damei kang khou tei rui na, tingsaengna bam rapmei kang khou tei, British government rui na sei hei anunc guay ta ti, hei ka tuang sw tharang sw bammei ti gay mak khe, anunc tuang riak khou asei hei ka, na ta kalummei ti gay pi de twna thiam kasina ta bammei, Kaang khou tei rui na sei han guay, suan guang tuang kummei zaeng khou rui na, ta pui rani kadinlou tei rui na sei, zauc dammei kan khou anunc charuang ni. Asei hei British mei nunc guay, kariak baihmei khou zay ta kan the twmei zaeng tei rui na. Mi tei rui na asei hei, ta tu tuang, anunc riak khou bam la twna asei hei. Phum kiruai, thau kiruai, si guak rui na sw ma sini na, ringnuhmei tuang riak de twna, asei hei, hei ra ka ti kasiam palou tuang e. Mi ti kumna asei hei ra ka ni azu, tat bammei nai, tiki tu anunc charuang khou tu, hei di khou na, anunc pupouc chariak pei masei nunc guay tu hei ra ka khou de ta tangmei tiki tu ta hei. Daina, asei hei, gemei nunc guay tu hei ra ka tuang riak khou, peyna daina tat kuna bam e. Hei tang khou rui na asei hei anunc guay hei, katang thau cho twmei anunc guay thay khang tei. Hei kummei zaeng rui apu apouc riak khou rui na asei hei. Guang dat kham khou tu mak bo TRC ti guang dat the. Mi hei asei twmei zaeng khou rui laina ta kan tuang. Hei khou ni kaba khat nai, kumna cho tu the. Anunc hei, kumna hei December kanu guay khou kailou lou timei tu. Asei hei rari rui chu chammei na porikha ganv khou kailou twna. Peyna ryan rai twna kalai ta kan tuang tuang de. Tiki thu tat la twna taw phau tu. Anunc pupouc chariak tuang kariak rui mana bai baihmei TRC rui na. Kathan kasiam pat the twmei puat thu nai khou lak e twmei tuang tu ni e. Hei khang tei rui na asei hei, nang rui na asei hei, katang tang na na asei hei, ai kalingmei de tu thei, atuang apui apu apou apei, asei, hei nung na rui pak tau pak tei khou rui guangmei pari ti anunc guay thay mak ge tu di tu, nang tabui nungc sina, katang puat tei katun mak ge tu nang tabui nungc sina, nang bam khou guang ngam ni tu na mak ge, hei kummei zaeng khou rui na ramei, lungc guay thuy khang tu mak ge, Ravguangc rui na asei hei anunc guay tei hei kummei ram, rari kachu khou tu hina tiilou mak ge, ningting hei kummei ram ta tiilou tuang. Hei sa lungc guang na ti kum ching ching hei tu lungc rui lungc guang sina sei hei. Rari ku hei thau lou na tu sei hei. Gay kan Ravguangc kariak thu phungna ta bammei. Maan kani tuang di dou maan kani tuang the maan. Maan pui tang khou rui na sei hei ta phamei nai dat puni tu the anunc ngalam na na. Anunc hei ti thu rui na guang tuang cho, ai thau cho, apui apu apou apei thau ram ta rui guang tuang cho, akumhmei kita cho twmei tuang the anunc guay. Thay khang kalam tei. Hei kummei zaeng khou rui na sei hei. Poupei Chari Research Council bethel rui na asei khangchu tuang la bam khou de, salou kamei tei, khangchu cham hei asei. Mei tuang Thingpu Riangsuan nang kai khou rui na asei, khangchu kailu hei, tuang tau ni, rui phungc thau rui mi, kamang bi de, mi gay khou rui kai de mi ni, ra tuang kathiak kariak khou, katina kazauh la twna asei, anunc masei, masei na khang twna asei, baan kandi khou masei na ta dampat damei kang khou tei, sinsw lou dat khang tatmei kang khou tei, amu azu kai dat kamei tw rui na asei, luaimei amu kala khou tini salou khou ne, asei hei, amang khou tei rui na, luaimei amu, asei hei, kataanv tuang, simei gaymei ta dis tun ta nimei, asei amu guang damei tw rui na, musra khan du dung bu, mi tw rui na asei, anunc tuang, thiak riak khou, saloumei thei, taloumei thei rui na, tang kai rui kai bam tuang de, mi tei kasuina ta re ti thei, anunc guay tabui nungc sw ni, phay sui ni tu namei, bam sw ni tu namei, kum ki asei hei, zauc da rou asei hei, mei nunc charuang akhat ta ni zauc. Tau kan khou asei hei, hei kummei masei pat dat ni tu mak ge, gay nung pat dat ngam the. Kummei zaeng khou rui na katuang katuang riak khou tei meic gay mak di na tu. Hindumei guay za tu Ram Ramayan, Mahabharat pari khou na ti, sana ta bam tu ni e, tau katan pat dat mak ning de. Asei Muslimmei nunc guay asei hei, Nobi kanu, hei tu Nobi ta kamei kanu guay ti. Thalou twmei la bam tei, asei hei Muhammad tei kham khou pat la twna, chakailoumei la zana tu, phungna tat kai dana, kanu mi tina phungna tuang e, ta rei tu. Ai ni sa bammei khou ai zu, hei khou rui na ai chum de twmei tuang. La bam tu sa ngam e masei di tina. Hyloumei tuang makmei zaeng khou rui na, katina khai gay bam bu ni, mi ti kathai chui dat la twna nunc guay, mi hei anunc tuang, tan tuang khou, tan kai rui kai ni mak khou. Meic peyna rui thay tang guang e di tu, tan tang kai khang khou na na de, gay nung na rui nai bammei kanu guay ta de. Lapa dana cham than na la twna asei sinchuina. Thanmei rinmei na tei sinchuilou dat khang na de, mi gay khou rui na. Sani sa zaengmei the, mi gay khou rui na, lou loumei sw de.